cutting of ribbon and the inauguration and blessing of Maestros Bar Lounge. Music Lounge! Happy, happy! Thank you, thank you. Maybe a photo opportunity. Okay, so guests can come inside. Let me see. This is the opening of the Maestros Lounge, Bar and Lounge, with the blessing of Father Reboy Romarate Palos. This is Father Reboy, huh? Okay, so at this point, I'd like to request some silence. Mao na ni Pats. So we'll proceed with the ceremonial blessing. Dito. Tubang natin. Good morning. Santo Niño day, dadang Santo Niño dito day. Dari. Santo Niño. Mayor. Talking tayo ngayon. Sige kita tanan. Sa ngalan samahan, usanag ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Magampo kita. Patalinghugi kami Ginoo santos ug magagagahon nga amahan ug walay kinutuban nga Dios. Ipadala ang imong balang mga anghel gikan sa langit aron sa pagpantay, paghigugma, pag-uban ug sa pagpanalipod sa tanan nga magadumala nining buhatan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kinutlo sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kulosas. Igug mga pinili sa Dios, mga santos ug mga hinigugma, isulob ang kasing-kasing sa kaluoy, ang pagkamapuanguron, ang pagkamapaubsanon, ang kaligdom, ang pagkamainantuson. Pagpangilog kamo sa usag-usa o pagpinasaylo ay kamo. Kung ang usa kaninyo dunay kagmulo batok ni bisan kinsa, maingon nga nagpasaylo kaninyo ang Ginoo, sa ingon magpasaylo ay usab kamo. Apan labaw pa nining tanan, batunin ninyo ang paghigugma nga mao ang bugkos sa kahigpitan. Ang kadayet ni Kristo mangdi maghari sa inyong kasing-kasing. Magmapasalamaton kamo ug maghingapin unta pagpuyo diha kaninyo ang mga pulong ni Kristo, diha sa pagtinudloay ug pagtinabangay, diha sa salmo, himno ug awit nga espirituhanon, sa pagpanganta sa pagpasalamat sulod sa inyong kasing-kasing ngadto sa Dios. Ang tanan gayud nga inyong buhaton, pinaagi ba sa pulong o sa lihok, buhatan ninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus Kristo. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang inyong tubag, Ginoo maluoy ka. Ginoo kapahimuluson ta kita sa langit nung kalinaw ug kalipay, magampo kita ngadto sa Dios. Ginoo maluoy ka. Nga mga kasing-kasing sa mga dumala nining buhatan, maabli unta alang sa kinahanglanon sa ilang kaigsuonan diha kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios. Ginoo maluoy ka. Ngang kahayag sa ilang pagtuo ang sulundong Kristohanong kinabuhi, magasiga ngadto sa ilang mga kaigsuonan, magampo kita ngadto sa Dios. Ginoo maluoy ka. Ngayang tang santuson ang ilang mga buhat, ugantihan sila sa makabuhong nga bunga, magampo kita ngadto sa Dios. Ginoo maluoy ka. Himaya ang samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan namin. magampo kita. Dahil kung ikaw Ginoong Dios sari sa tibuok kalibutan, magbubuhat ug amahan kanamong tanan. Nagadaig kami sa imong gamhanang mga buhat. Tanawa kami uban sa gugma,
ug patalinghugi ang among mga pag-ampo karong adlaw. Itugod ang imong panalangin niining buhatan ug kanilang tanan nga nagtrabaho dinhi. Ang ilang buhat mutampo unta sa kaayuhan sa tanang mga sakop niining kadilingban. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dole. Sabon. Sabon. Maghimaya kang Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa hatak na sa kamatayon, karon ug sa hatak na sa kamatayon. Amen. Amen. Kitang tanan, Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Sunod nga tubag iampo kami. Santa Maria Inahan sa Dios, Iampo kami. mga balaang anghel sa Dios, Iampo kami. San Juan nga magbubunyag, Iampo kami. San Jose, Iampo kami. San Pedro, San Pablo, Iampo kami. San Andres, Iampo kami. San Juan, Iampo kami. San Ignacio, Igampo mo kami. San Lorenzo, Iampo mo kami. Santa Perpetua ug Santa Felicidad, Iampo mo kami. San Gregorio, Iampo mo kami. San Agustin, Iampo mo kami. San Martin, Iampo mo kami. San Francisco ug Santo Domingo, Iampo mo kami. San Juan Vianney, Iampo mo kami. Santa Catalina, Iampo mo kami. Santa Teresa, Iampo mo kami. kamong tanang mga santos ug santa sa Dios. Iampo mo kami. ka. Magampo kita. Makagagaw mo guay kinutuban nga Dios, nangamuyo kami kanimo nga imong kaluy-an ang tanan nga ania paniining kalibutan. Ug tungod sa pangaliha sa tanan nimong mga santos, pasayloon mo tang mga kalapasan sa nag-alagad kanimo. Grasya kini nga ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kitang tanan sa amahan namo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon gid pasaylo kami sa nagsala kanamo. Og dili mo kami itugian sa panulay, hinuno aluwasa kami sa dautan. Maghimayat ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iyampo mo kami magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Alam mo na ang kadila. The Okay, so let's request everyone to grab a chair.